Hai guys, hari itu kita tuh mau total ini yang harusnya aku ya aku lagi tadi tuh aku tuh lagi puing kayak banget yang ya terbaru ya soalnya ada katanya kita dapat ini ada apa sih, ada baby cam ini putih ya, baby cow ini rambut cow apa dapat berjalan anak dia tahu tidak oke ini kayak wah kok kayak beneran sih bu kita ya. Kemarin waktu kamu di rumah sakit kayak beneran banget ini kita pas kita taruh dulu kamu yang sabar ya mas, dia kayak gini kayak kita aku udah nggak berbagi ini saat yang tepat. tak kain aku dapet ya nggak tahu lah Aku akan datang untuk membahagiakannya. lihat aku dapet ini oh my god oh my god kita dapat apa punya ini nggak ada deh Mas, makan aku mau ngomong sesuatu sama ini ada belakangnya nih. Belakangnya ini depannya ya soalnya dia bisa ngadep Aku lagi pengen sendiri. ya udah mas, nggak apa-apa. ini tuh kemarin tuh kayak Tapi kalau kamu butuh apa-apa, kamu ngomong aja sama aku, karena dia aku ada kan selalu sayur ada buat kamu. oh my god ini udah mateng kalau dia udah bunyi tuh dia Soalnya udah mateng udah Aku merah ketemu sama Mas Hendrik. kita lihat dulu oh my god nggak apa-apa udah datang dah itu ya bahas suaranya ini oh my god kita dapet yang ors Ya mas, ini dia orangnya host dia masih cocok ini aku punya Barbie satu ini udah aku ini ya ceritanya ini anaknya ini mamanya aduh ini mamanya dan ini anaknya nih si gembul yang tadi aneh jadi masih nenek ini anaknya di situ oke oh my god ini kayak piring gitu kita buka terus oh ini kayak mangkok gitu ini mangkok dan ini kita akan masuk ke ruangan itu yang versi terbaru ya ini juga ada penunjuknya nih kita baca ya ini bahasa Inggris juga ya soalnya aku beli di Inggris kemarin tuh aku tuh nggak bisa Inggris beneran loh mama aku tuh lagi baca gitu kayak bersebas apa kayak gitu ini tulisannya di depan juga harus.com apa sih aku nggak ngerti ya ini bahasa Cina ini depannya kayak gini ini ada juga bahasa arti beneran ini ini bisa kita lihat ya bacaannya kayak gini harus sama yang bersebut nggak tahu bahasa Inggrisnya itu apa sini ada nih kalau kita nggak lipat ya bikin berubah jadi panjang dikhawatirkan ada luka yang serius. Saya permisi. ya ini ada gambarnya ini juga ada untuk pasangannya
Kemarin udah pasang dari kemarin. Ini dari kemarin loh. Kayak udah matang gitu, guys. Ini masih ada. Kok ini ada ini lagi. Jangan berharap kamu bisa balikan lagi sama Nih kan ini ada apa nih? Ada yang sama ini. Ini tuh. Terus ini ada penyidik tadi. Ini untuk tadi ya. Untuk ini tadi. Kita dapat ini tadi. Fitri, aku udah meninggalkan aku. Hidup aku kini udah gak ada artinya lagi. Hidup aku Ini apa? dapat yang putih mungkin. Ya Allah, Mas. Kamu nggak apa-apa? Kamu ngapain sih ngelamun di tengah jalan? Ini juga ada ini loh. Wah ini predornya ini warna-warni. Oh my god, iya ini warna-warni. Mana ini warna-warni ya? Istri aku meninggal. Ini ada warna-warni. Aku mau ini semua. Tidak gimana lagi. Itu kita tuh mau ini. Kesannya udah keras banget. Berduka cita ya. Ada yang kering. Kamu pasti ngerasa kehilangan sekali. Ini tuh, ini ada di depannya aku. Iya, Mas. Bener Kita kata gua. tunggu. Aku mah biasanya ada Tapi ininya. jangan sampai berlarut-larut dalam kesedihan. Aku yakin kamu kuat kok. Ini kita lagi Kamu nih. harus tetap jalanin hidup kamu. Kita tuh, aku, nah ini udah selesai. Ini dia udah jadi. Ini masih merah banget. Ini dia udah selesai. Bagaimana? Oh my god, ini tuh keras. Sama kayak, aduh, pas kita tuh kayak taruh gitu. Sampai dia udah mati. Aku tuh sukanya begini. Dan aku tuh punya slime ya. Tapi ini slime-nya tuh magic. Aku belum pernah bikin slime. Biasanya aku juga bisa. Apa? Itu doang. Masa es gitu doang. Karena hidup itu berat, Ini tuh ada warna-warni. tulang harus sehat. Minum Protekal Kaplen yang bantu pelihara kesehatan tulang dan gigi. Tulang Aku sehat suka banget sama dia. Produksi Konimax. Namanya dia lucu dan rapi banget. Nggak usah memanas. Dinginin sama coklat atau drink. Minuman coklat asli Itali yang bikin rileks. Oh, dikit banget tuh. Aku tuh biasanya tuh beli dan beli slime gitu tuh aku jijik banget kalau ya. Minum konsumen. Yang lengket-lengket tuh aku jijik kalau yang enggak gitu aku nggak jijik. Tuh, itu aku lengket tapi sedikit doang aku suka banget. Konimax. Terus ada ya Apa? Pilus yang belum yang udah step. buat ngemil kriuk-kriuk. Pilus Garuda. Wah ini warna ini. Baru. Pilus Garuda. Itu nggak bisa gini soalnya tuh dia nggak bisa kayak balat. minum Thermorex. Batuk Thermorex Plus. Beda sakitnya, beda obatnya. Tahu gejala. Maaf ya, itu berisik itu mamaku ini. Konimax. Emang dia lagi nyanyi karaoke. Menderita kanker paru karena dia akibat Itu ya dia pergi, saya merasa kehilangan ibu mama aku sepertinya ya. kayak udah Lebih 20 berisik. tahun nggak ketemu Ya, dia tuh lagi mau saya karaoke. dari bapak itu. Dia sosok sedih Saya gitu. berusaha sekuat tenaga saya jadi bapak untuk anak-anak. Saya juga jadi ibu keren untuk banget. anak-anak. Saya ingin mereka bahagia. Gitu. Wow, selamat banget. Tiap pulang paling males bersihin muka. Debu kotoran, make up selalu masih ada sisa. Garnier Micellar Water. Cukup satu sapuan lembut, angkat debu dan kotoran. Benar-benar bersih, cantik terawat. Varian baru untuk make up Aku tuh waterproof. lagi main ini. Kalian tuh lucu cute aja. Itu aku tuh suka banget sama dia. Kayak gitu. Oke, yang pertama kita kuncap. Oh, rasa terinya mantap kriuk pedasnya. Baterai siap. Kita lihat ini untuk lengket banget ya sih. Ini Haruman aku ekstrak warna biru. kini hadir dalam Sokrim Udah lantai kecampur baru. gitu. Oh my god. Lantai bersih tanpa kuman. Ini tuh kayak udah kecampur gitu warna hijau. Kemesraan.
Hadirkan suasana mewah Ini dia. di rumah. Soklen lantai Nah, udah simulasi kecampur gitu fun kayak fragrance warna hijau dari kan. Ini tuh bekas keluarnya Minyak tadi. angin Kuku aromaterapi aku fresh tadi and yang hot. ini. Panasnya lebih terasa. So hot and refreshing. Itu kayak sakit banget. Fresh and hot. Udah Panasnya enak. benar-benar bikin fresh. Kelekit banget soalnya. Baru printer inktek Itu HP kemarin dengan akses remote yang bentuk memungkinkan Anda headset. mencetak dari mana saja. Dari sini, Dia nggak ada tutupnya. Jadi kita kalau mau sini, main di budget. sini, Oke, kita sini, next. sini. Dan nanti dia kering. Bahkan dari sini, Apa-apa lah kering juga. cetak dari mana saja dengan printer inktek HP. Dengan pencetakan akses remote dimanapun, lakukan lebih, jadilah lebih. Apa sih berbuat lebih? Sampai doang nggak bertanya cuma habis ini Ketika kita punya rekamannya lebih ya. banyak aktivitas yang lebih banyak menginspirasi, Ini udah kering. lebih nikmat dengan Bagaimana? ABC Instant White Coffee. Takut ini karena dingin kali ya Bisa jadi diminum sini kapan aja. ABC sih, Instant tapi White Coffee untuk berbuat lebih. aku juga ada boneka. Cantik Siap. Herboris kan? Tapi ini Sekarang aku yang lengkapi yang dengan Herboris Body Lotion Zaitun. Mencerahkan yang sekaligus ini meskipun aduh dari bangun tidur hingga tidur lagi. Herboris rahasia No, kulit dia. cantik alami. masuk. Spesial Oh, keju acak ini masih ada yang kemarin